О Павле, апостоли е Христа Исусе скоро пали едевлескири војля. Спрема оветување со исјамено живото ко Христос Исус. Джико Тимотеј оманглочаво. И благодат о милост, о мир таро девелодат, о Христос Исус, амаро Господари. Благодарнава едевлески каске стужинава панда таромле да дескоро дат чисто совестеа. Спомнават стално и рад хемодиве, комле молитве. А кога се тинавам баши тлеа сва, си буд жедно те дикавтут, те пергиовав радостеа. Кога се тинавам баши тивера со иси китуте, која наетани дујмујали, која прво раклягивала сне китли, баба и Лоида, кити дај и Евника, а уверимосиум китуте. Одолеске подсетинаватут, те таблакере девлескоро дари, кои тану китуте, преку со чигум неваста. Соске одевел на денгјамен духо даракоро, него духо силакоро, мангипе, самоконтрола. Магјар, малаđатаро сведоштво баши амаро Господари, мандар, о затворнико баши лески. Него циде туда манцар баши о Евангелие, спрема и сила девлескири, кој одевел спасињамен викињамен ко свето живото, наспрема амаре деља, него пали пли собствено одлука и благодат, која аменге денди ко Христос Исус англедер о вечна времија, а која акана открингјапес преку ојавибе амаре спасителе скоро о Христос Исус, кој уништингјао мериба, осветингјао живото, о бизо мериба преку о Евангелие. Баши кова месиум чивдо сар проповеднико, апостоли, учители. Баши од ова трпинавале сакава, ама наладжава со скеđанава ки касте поверенгјум, уверимосиум дека овшајте аракел окова со доверенгјум леске. Джико од ова диве. Икертот узо састо учење со добингјанле мандар, а о верност о мангипа Исусе Христос скоро нека овел туке пример. Ара кошукар сој туке тано доверимо преку Свети Дух кој живинела киаменде. Туѓа не одова дека киазија сацидингепе мандар, машкар кој тане о Фигел о Ермоген. О Господарите дел милост они со фореске кокер, соске повише пути охрабринела мансине наладжандило таромло панлипа. Него кога ло корим, упорно родингјаман аракламан. О Господарите деле милост, таракелан глесте кодовадиве. Баши о сар у служингјаман ко Ефес, ту најшкар џанеодова.